Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Ukraina meselelerinden mahsus temsilcisi Kurt Volkerni bugün Ukrainada bekleyler. Yaqında o tış işler naziri Pavel Klimkin ile Berlinde körüşken edi. Diplomatlar Ukrainanıñ Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesine nasıl etip qol tuta bilmesi aqqında noqtaiy nazarını muzakere etti. Kiyevde Volker prezident Petro Poroşenko ve Yuqarı Rada reisi Andriy Parubiy ile körüşecek. Şusı meraqlı ki, Rusiye matbuat hızmetleri Rusiye prezidentiniñ yardımcısı Vladislav Surkovnıñ Volker ile telefon vastasınen laf etmege istegeni aqqında bildire. Qayd eteyik ki, bu Volkerniñ Ukrainağa dörtünci ziyaretidir. İyülde o ATO zonasında bir qaç kün bulunğan edi ve anda buzlatılğan zıddiyet degil, cenk olğanı aqqında bildirgen edi.